Mokindur LP School along Lothan Bangphi Pinky Khatiniar Achiklo Lothan Thesi Bainong Kachoan Nijangkar Benglong Lakha ke Thom Jinthong MSC Constituency ke Parlo Mokindur LP School along Lothan Bangphi Pinky Khatiniar Achiklo Lothan Thesi Sorkar Penkiti Bainong Choan Bom Pinky Khatiniar Apoke Nripen Khatiniar Aprang Hamran Krong Trok Malom Si Do Bonstame Alang Guwahati Arong Supi Dam Joipen Hadaksi Kedo Kethak Tame Pathirsi Achoraro do Edpen non Asupi Pinky Khatiniar Abang Karbiang Long Along Ri Along Than Bangphi Aborek Anghoy Chepalong Ji Aphan Hamran Soyali Asor Bu Chekrong Si Kedam Tang 14 May 2022 Arni Mokindur LP School along joining lo Halaswarni pen damjui pen lokethan ji kalisi Mokindur LP School SMC atumahan apharlo tami chojordadlo atheke SMC pen ta abatai lamhoi pisi cyclozone pli adormha pipedat ajok puthot SMC along wangse dia johang pen lo than pame popu chechaksi puthot SMC atum tami dia se abainong ki piji aphan Ridak si pidon si pelong pilo ngapen api tuke wangwe pin ason jeplang tanglo pusi Mokindur SMC thanbang ngapen hadak kedo cerok tok aratum ning jepot non lapuson si kacheplang lo labang so Pinky Khatiniar abang lokachar li aklim somar akai long kijui mate akai kana hok ji asai anathusi dambom masot atheke higher authority pen chenglok BMC BPEO CRC atum aphong inquiry wangdet pen non pu anta thangnat kichun pon theklong le pusi hadak arat pen headmaster abang than pachini tangte labang so aphong inquiry alo report kodak si kivir chorlo puta hadak cherok tok aratum manguprong quality education ki aphi pik alam lo non lapuson si cheplang bom pulo tangte atheke keche aso aphan thanbang asai ki pike quality education ki PG aphan ke mangmona ta heman no panta halda karatum chethan ponriti chimthang ha wartat kali non lapuson claim somar atum aphan lo ke than the alam ki klang pedangan ademalong klang tanglo atum pen chenglok karbeno tonamas council education in charge EM Richard Tokbrila pen ke local MSC atum chelangdun pame pen bang akhai aphan RD pidunrong polotang te lada kedo kichok che thepik chenamlo lapen anparta karbeno tonamas council CEM Dr. Tularam Ronghang tami keche ke be atum aphan lothan bang aborek anghoi pipon pepen methanga khai hijan mate inglong akhai hijan boreng awasai pipon ason te posi kaddo kabe karbenglong aratame ninghang ringti atheke karbenglong ke nat nepen kewang keche ke be aso aphan kali News X report Capital News Ini lutum ke sung rason lo, sir. Mana ni dak mungkin 2 LP School long SMC long, presiden lo. Lutum ke sung ke ni lutum la Baido alam lo, assistant lo, se loan Baido men ke Khatun Pinky Khatiniar. La asor bang Guwahati sedopo alam. Angke la dak school nangajon ke Klion pli por dulu. Dulu lah se long anda bang we. Lah se school sumar jo theklong lo nang le tumta sung pik lo charli kai tar son se nang man lo. Okay. No se koson ma tum kamathaji. Until lah kene school lah kene tunggu cini ni ma inspector ke cini ni malhai. Inspector ta wang lo batai hin thom wang alo la da. Nanta angke ko sontong kap sonilo ne anta mala inspector tum BPO tum ta wang lo angke sala Baido tum pinita bang pilo kai ta da inquiry tum wang lo son ne lo tum ta som tum bang aching wai lo ne ha oi wang ve pien la Baido bang ke loge than atisar na tol office angke nang tolo Khatiniar Baido se na tol hai amala tum nikan
Pene ini kan ke plan kuan lo ceklion trok sibak dulu sata wang wipin mana lah so inquiry wang lo office pen lah so office pen inquiry ke wang alam the bang ke je master mondul bang ke non stand bang chok che puse bang inquiry bang lo se ni tum lai committee FC tum ta chitong lo lah se ko so na masar na la tu office pen ke bling lo bulote na tum na learning hang lo na tu committee sor se ke thelo ke tong te puni tum committee tum FC tum cuma thalo tong te kori pu meeting che phasi suspend di ko lo dorm ha pelong le lo pha dorm ha pelong le lo aphi bang ke na chunegri lo di phu alo chu paklang am lo la CME ma to pen ko pi ne ching ki dam lo an ke dak bang plon thu yo lo to dorm ha long lo te dak dorm ha long lo so dorm ha long bang la tum pen aro wang thu thele lo ta an ke CM bang la non bi kro bang nang phal he na korea tum la son plok ta plok yok ngate suspend bi plok ta plok la son ma chok chelo cha dak chingki chu pakeng lo ni tum di phu long sta di phu dam lo pe chingki chi wa chu pakeng lo chok lo start chu pakeng era phitana anta wang we ase la lili প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ত যোৱা মে মাহৰ 14 তাৰিখে সহকাৰী শিক্ষয়িত্ৰী হিচাপে শ্ৰীমতী পিংকি খাতুনিয়াৰ জইন কৰিছিল কিন্তু জইন কৰাৰ পৰা তেখেতে বিদ্যালয়লৈ অহা নাই আহিছিল জুন মাহৰ 1 তাৰিখ আৰু 4 তাৰিখ এই দুদিন আহিছিলে আহি পেলাই আকৌ নাহিলে নহাৰ ক্ষেত্ৰত আমি আগষ্ট মাহত লাষ্ট সপ্তাহত আমাৰ মেনেজিং কমিটি হৈ এখন ৰিপৰ্ট লিখিলোঁ ৰিপৰ্টটো দিলোঁ তাৰপিছত সেই ৰিপৰ্ট মতে অফিচৰ মানুহবিলাকে পেহেলাপ কৰিলে দৰমহা বন্ধ কৰিলে বন্ধ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত বাইদেউ অফিচত গৈ পেলাই অফিচৰ পৰা এনেকৈ ক'লে বোলে যে আমাৰ আপোনাৰ SMCৰ কমিটি লগ কৰিবলৈ যাব স্কুলত গৈ তাই অফিচৰ বোলে মেনেজিং কমিটিয়ে কি কৰে মেনেজিং কমিটিয়ে জানে বুলি ক'লে তাৰপিছত মেনেজিং কমিটিৰ লগত সি আলোচনাত বহি যে বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিলে যে এবাৰ কাৰণে মোক ক্ষমা কৰক এবাৰ কাৰণে মোক মাফ কৰক যে দৰমহাটো মোক দিবলৈ আপোনালোকে সহি কৰিব লাগিব এই বুলি ক'লে তাৰপিছত আমি মেনেজিং কমিটি আলোচনা বহি লৈ কি কৰা যায় বুলি লাষ্টত সিদ্ধান্ত ল'লোঁ যে প্ৰথমবাৰৰ ৰিপৰ্টটো আমি তেতিয়ালৈ খুলি দিওঁ দৰমহাটো পাওক বুলি তাৰপিছত সহি কৰিলোঁ আমাৰ SMCৰ কমিটিয়ে সহি কৰিলোঁ দৰমহা পালে নে নাই জানো কিন্তু আমি ৰিপৰ্টটো দিলোঁ সহি কৰিলোঁ দৰমহা দিবলৈ তাৰ পাছৰ পৰাতো অহা নাই তাৰপিছত আকৌ 2-3 সপ্তাহৰ পাছত আমাৰ CRC আহিলে ইনকুৱাৰী কৰিবলৈ CRC 2 সপ্তাহৰ পাছত CRCৰ পাছত 2 সপ্তাহৰ পাছত আকৌ অফিচৰ পৰা BMC আৰু বিল এছিষ্টেণ্ট CRC BPO বাইদেউ সিহঁতে আকৌ আহিলে অহাৰ পিছত সিহঁতে যোৱাৰ পাছত আকৌ 2 সপ্তাহমান পাছত আকৌ অফিচৰ পৰা ইনকুৱাৰী আকৌ লাষ্ট মানে শেহতীয়া ৰিপৰ্টটো ল'ম বুলি পেলাই আহিলে সেই তেতিয়াও এছিষ্টেণ্টজনীক লগ নোপোৱাত সিহঁতে ৰিপৰ্টখিনি লিখিলে যে ইমান দিন অহা নাই ইমান মাহত অহা নাই